हामबाय media person mongno tini sengoro paisok nangkai thanai 16 tarik ni incident notiyei tai adini horno kisa sikonte incident nang hunai khnawai jeng chini darani noro phainai philaimani phailai philai sengoro kok salai lekya tai buji lekya tai aro sengko ekta kok salakya bo bai salaima pore aro buba garanti bo blai sakno bo kharok blai dukhu nangjaka mohake mukti klaijak nogai abono botini taisa a buba garan dukhu nogai tai buba gara samung tang tongmani o samung kahamna nogai bo khaki play buba gara baino samung tangnai hinai bo khasongkha bo chin daran ke daram tang da chin dara sukroam bo tabuk chini pus ko tabuk sini 11 nang mande blok ni sini division ni finance tong tongo taba hebno nin bisintina khanawono ko nung sadi oke belak-belakin hambai minde pasang ko kai thanai 16 tarik ko ni ko thana sebo actually adino ang tipe bano je bubo garano han pinang khajak mani obon nugoi belakha mu khamka hapono song tipe khaine rokhono baksa abno sajak liya angni ju sajak liya abon bagai ang tini bubo garane login phasine bubo garane samno khanane abake an khawsongoi tini ang normal sakango abake ang bubo garane samno khanane khawsong nari ang tini join khabega hambai